18 rende l'attualità, accunciamentu di u territoriu è rispettu di l'ambiente à l'ordine di u ghjornu di l'Assemblea di Corsica. Un raportu hè statu cumandatu per vede s'è u pianu d'accunciamentu PADDUC hè abbastanza rispettuosu di a natura. A corsa Le Restonic 4 Trail di Corti face parte oramai d'un calendariu di e 30 prove mundiale di l'ultra trail, una ricunniscenza di u travagliu di i benevulenti incù un latu ecunomicu impurtantissimu per u centru Corsica. Bonasera à tutti, ma per principià andemu à a Corte d'Assise di u Cismonte chì ghjudicheghja Morata Caucci per una doppia prova d'assassiniu contr'à dui guardiani di a prigiò di u Borgu. A ghjuria s'hè oramai ritirata, s'aspetta u verdettu, ma si cunnoscenu e requisizione. François-Albert Bernardi incù Christian Giuliano. Dopu un'ora è mezu di requisizione, e cunclusione di l'avvucatu generale sò 25 anni di riclusione criminale, i dui terzi sicuri, per Morata Caucci. L'avvucatu generale spiega chì l'attu era priparatu capunanzu. Rivene nant'à i fatti, ne pensa chì nunda ùn pò ghjustificà l'agressione di i guardiani. Per ellu, st'agressione hè peghjurita di una prova d'assassiniu peghjuritu chì e persone eranu in tenuta ufficiale. L'avvucatu generale volta nant'à ciò ch'ellu hà dettu Morata Caucci. Dicia chì i prigiuneri u minacciavanu, dicia dinù chì i guardiani u stuzzicavanu. Per l'avvucatu generale tuttu ùn hè micca bellu in prigiò, ma tuttu ùn hè micca neru non più. Ellu ùn crede micca chì l'attu era religiosu, ùn hè micca què u veru mobile, dice. Dice chì Morata Caucci hà custruitu u so attu nant'à ciò ch'ellu cridia esse un'inghjustizia. Stu meziornu sò e parte civile chì sò passate à a barra. I trè avvucati anu parlatu di u cuntestu, di l'onore è di e ferite di i guardiani. Avà hè a difesa chì hà pigliatu a parolla. Cerca à mette in mira u cumpurtamentu di l'amministrazione penitenziaria, cerca à fà capì dinù à i ghjurati chì e requisizione sò assai pisive per elli. U verdettu, ellu, serà datu tardi in a serata. À l'Assemblea di Corsica, l'eletti si sò detti primurosi di l'ambiente incù una dumanda: u pianu d'accunciamentu è di sviluppu durevule, PADDUC, prutege o nò abbastanza a natura? Un raportu nant'à u sughjettu hè statu cumandatu, l'uppusizione hè assai critica. Femu u puntu incù Marc-Antoine Renucci è Marion Fiamma. Ciò chì duvia firmà una prisentazioni tecnica annant'à a metodulugia d'analisi di u PADDUC s'hè trasfurmatu in un veru dibattitu puliticu. Tutti i gruppi d'uppusizione anu vulsutu ramintà u so parè annant'à u ducumentu, critichendu sia a manera di fà, sia u PADDUC ellu stessu. Vous dites, on va faire une évaluation. On va réunir des experts, mais c'est pas la peine. Mais l'évaluation, moi, je vous la fais en 2 minutes. L'évaluation, c'est zéro. Vous savez pertinemment que ce document est un blocage pour la possibilité de bon nombre d'entre nous et bon nombre de nos enfants de s'installer. Vous le savez comme moi. Et je ne parle pas du littoral, je ne parle pas de Santa Giulia, je ne parle pas de Palombaggia, qui sont des espaces emblématiques et que tout un chacun connaît ici. Je parle de l'ensemble de ces hameaux, cette ruralité à laquelle vous êtes tous, les uns et les autres, attachés. Jean-Christophe Angelini, ellu dinò, hà stuzzicatu l'esecutivu annant'à a metodulugia è ancu di volta annant'à a so visione di u ducumentu attuale. Ci hè natu un chjama è rispondi appena tesu incù l'anzianu presidente di l'Agenza di l'urbanisimu, Jean Biancucci. C'est désolant. C'est désolant quand on entend les propos de Jean-Christophe Angelini. On a l'impression qu'il n'était pas précédemment au Conseil exécutif, il ne faisait pas partie de cette majorité. Moi, ce que je veux conserver à l'endroit de toutes et de tous et de chacun, c'est le respect. Et Jean connaît la politique et cet hémicycle depuis trop longtemps pour ne pas mesurer ce qu'il est en train de dire et ce qu'il est en train de faire. Si sò compii i scambii di manera più appaciata è annant'à un'uchjata à u passatu. Votre père, à un moment donné dans cet hémicycle, a fait résonner deux phrases. Nous vous tendons la main, vous nous tournez le dos. Oui, s'il y a une main tendue, on va la saisir sur ce document-là. Je suis certain que notre main tendue rencontrera la vôtre. A fini di st'analisi di u PADDUC hè privista di maghju, tandu i cunsiglieri dicidaranu d'una pussibula mudificazioni. Intantu hè statu aduttatu stu raportu incù l'appoghju di Pierre Ghionga, ma senza u restu di l'uppusizioni. di l'attualità pulitica tesa incù, frà altru, a gira in Liga, u pagamentu di l'ammenda Corsica Ferries, si ne parlerà stasera in l'emissione Rivista incù Jean Vitus Albertini, riprisentante di a stampa, riceveranu à Jean-Marc Ciabrini per u Partitu Sucialistu à Pumonte, Rivista dopu à stu nutiziale. In u duminiu di a salute, versu una terza dosa di u vaccinu contr'à a Covid per i più di 40 anni, u guvernu ci riflette assai, ci hè da dì chì sta malatia si sparghje assai in a sucetà, ma à chì ne simu in e scole? L'Accademia di Corsica hà publicatu oghje i so cifri settimanali. I scuprimu incù Marie-France Giuliani. Bonjour madame, l'école m'a informé que votre enfant a été testée positive. Oui. Elle est en CM2 bilingue, donc, ben, je vais fermer la classe, hein. Una simana di chjusura. U duttore Ferrara tilifuneghja à i parenti per i novi casi, ma dinò per i casi cuntati, quelli chì t'anu sintumi signalati da i capi stabilimenti. I so ghjurnati sò di più in più carchi. 133 sculari sò malati, 29 classi di primaria chjosi, più chè mai dapoi a rientrata. Nous fermons la classe si c'est au primaire, c'est-à-dire en école maternelle ou école élémentaire. Dans les collèges et les lycées, nous adressons un message aux familles ou un courrier. Et si l'enfant a fait un Covid qui date de moins de 2 mois, il n'est pas isolé, il n'a pas à faire un test, il reste en classe. Si l'enfant est vacciné avec un schéma vaccinal complet, il fait un test tout de suite. Si le test est négatif, il peut reprendre les cours, il sera retesté 7 jours plus tard. In i cullegi è licei, solu i ghjovani chì ùn sò stati vaccinati sò automaticamenti messi à parti. Ghjè in piazza è in giru à Portivechju chì si vede u massimu di ghjovani malati. Da 15 à 19 anni si conta 280 casi per 100.000 abitanti, vale à dì a più forte incidenza quale chì fussi l'età. È in sta parte di a pupulazione, u 93 ùn hà fattu l'inghjezzione. Cuntinueghja a greva di i fattori di u Nebbiu, 93 anu piantatu u travagliu dipoi luni à a chjama di l'USTC è a CGT, si lagnanu di e so cundizioni di travagliu incù una crescita di l'attività. A direzzione vole cusì sparghje u travagliu di a ghjente chì ùn sò micca presente, trà l'altri pustieri. Stemu à sente u parè di Nicola Panzi. Ci volenu fà ci travaglià cù stu sistema di asseccabilità è a posta dice oghje chì ci vole per fà stu prugettu quì, ci vole 600 metri quadrati. Oghje simu 13 fattori da 80 metri quadrati. Allora no dicimu, primu, truvate i lochi di 600 metri quadrati è dopu parleremu di asseccabilità. Stà bona avà à livellu di l'attività fisica. L'estate prossimu, s'è vo fate u Restone Inca Trail in Corti, puderete participà à una prova mundiale. Sta cumpetizione hè stata scelta per esse scritta nant'à un calendariu di e 30 corse più famose à livellu mundiale. Si tratta d'Ultra Trail, in mira di sicuru à a prumuzione di a muntagna corsa. Un riportu di Jean-André Marchiani. Di lugliu chì vene, sse fiure quì di u Restonica Trail averanu un altru sensu. Per a 14esima edizione, l'evenimentu chì ne hè digià quasi 1500 participanti ogni annu, hà strappatu una ricunniscenza, quella di l'Ultra Trail Mont Blanc World Series. Risultatu, a corsa di u Centru Corsica serà avà in u gruppu di i 30 parcorsi più famosi di u mondu, à paru cù a China, i Stati Uniti, l'Italia, a Spagna, o ancu Hong Kong, a Tailanda, è dunque u Mont Blanc, chì no erimu quì. UTMB, Ultra Trail Mont Blanc, mette in piazza un giru di quantu u mondu, tuttu u mondu, 30 corse in giru à u mondu, ripresentante tutti i cuntinenti. È per qualificassi per e corse di UTMB, a Corsica hè stata scelta attraversu u Restonica Trail sanu, in tutte e corse. U latu pusitivu per i participanti di ssa nova tappa di u World Series, questi quì vinceranu punti chjamati Running Stones, chì cunteranu per a grande finale chì si sciuglierà d'aostu in Chamonix. Ma e cunsequenze seranu di sicuru dinù ecunomiche per u rughjone è l'urganizatori, ancu s'ellu hè appena tostu per dilla, ssa ricunniscenza puderia fà vene assai di più participanti da u fora à a corsa è prumove sempre appena di più a destinazione corsa è muntagnola. Eccu per stu nutiziale, l'infurmazione volta dumane à meziornu. V'auguru à tutte è tutti una bona fine di settimana è una bona serata.